Wawazifumu, mtsikana amene ali pa screen zina lake ndi Lute, amachokera ku Lilongwe ku area 30. Mtsikanayu akuti timuthandize maganizo. Mtsikanayu akuti pa 10 Juni adakumana ndi mnyamata ku bala, zotsatira zake ndi mnyamata uja adagonana. Koma atangogonana kuyambira tsiku limenelo kumalo kwake kobisika kumaveka fungo losakhala bwino. Ndiye iyeyu amona ngati kuti mwina mnyamata uja adampasira matenda ena ake. Ndadayesesa kupita ku mafamasi ndizi kugwisa ntchito mankhwala osiyanasiyana koma palibe chimene chothandiza. Ndiye pano abwera poyera ndi cholinga choti anthu ena ake munthandize ngati mukudziwa mankhwala ake amene angathe kuthesa vuto limeneli. Komanso kwa anthu amene mukudziwa chimene angathe kupanga kuti nthenda imene imuthere, chonde azifumu muthandizeni mtsikana ameneyo, akufuna thandizo lanu. Atsikana khalani osamala. Atsikana ndi amene muli pa target kwambiri. Ndipo atsikana ambiri apangidwa chipongwe, ndipo atsikana ambiri ali ndi matenda oti amadwala mpaka nakumwalira. Matenda ake samachira, matenda ake zimavuta kuti achire chifukwa chakuti akufuna ndrama ndi amangolola zina zilizonse. Ndi anthu amene amapanga chipongwe atsikanawa ndi anthu oti amene amapanga mabizinesi ndi cholinga choti azikhwimira mabizinesi awo. Ndi amakumana ndi atsikana oyendayenda chifukwa chakuti akudziwa kuti atsikana oyendayenda m'manja mwawo simachota ndalama. Zotsatira zake amapanga chipongwe ndi cholinga choti iwo azichita bwino. Amapita kwa mahule naso amapitanso kwa anyamata kumagonana nawo kumapanga chipongwe anyamata. Nkani ndi makamba nthawi zonse si bwino kumagona mahule, lekani zimenezo. Komanso atsikana si bwino kumagonana ndi azimuna osawadziwa. Kunja kuno kunaopsa, pano ndi pa streets angathe kubwera kumakupasa zinthu ndi cholinga choti idya zimenezi zimene udyazi nzomaliza. Ife tikugwira ntchito moyo wako wonse. Zingathe kutheka mwina iye anapangidwa chipongwe kununka umene akununkhako wina wake kwina kwake apanga ndrama.